Las hadas están dando un bello espectáculo esta noche. Me pregunto a qué se debe. Eran curiosos, saltín, danzarín y pirueta. Astro, cupido, veloz y saeta. Mas no hay que olvidar que fama pudo alcanzar. Parece Rudolf. Creo que ese es un nombre perfecto. Y él piensa lo mismo. Ven con papá, Rudolf. Ven. Vamos, Rudolf. Puedes hacerlo. Salud. Era hambrioso, saltín, danzarín y pirueta. Astro, cupido, veloz y saeta. Mas no hay que olvidar al que fama pudo alcanzar. Rudolf, el reno de la nariz roja. Y roja era su nariz. Nadie sabía cómo se encendía en un tris. De Rudolf otros renos se burlaban sin cesar. Por eso es que nunca lo invitaban a jugar. La noche de Navidad Santa Rudolf vio. ¡Hey! Dijo el brillo en tu nariz. Sirve para donde vivimos, Rudolf. La aldea de Santa. ¡Ja!
Esto es nieve. ¿Nieve? Eso es nieve. ¡Nieve! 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 Mitzi, ya empezó. No veo cuál es el problema. La nariz no debe brillar. ¿Y quién dice que no? ¡Oye, Saeta, espera! ¡Oh, no! ¡Ahora no! ¿Qué tal, hermano? Hola, ¿cómo están? ¿En dónde está el pequeñín? ¿Avergonzado de tu propio hijo? Sal, Rudolph. Rudolph, ellos son tus tíos. Astro, Cupido y Brioso. ¡Nieve! ¡Cuchi, cuchi, cuchi! ¡Qué gracioso es! Y se parece a Padre. Pero... ¡cielo! ¡Miren eso! Uy. ¿Pero qué pasa? ¡Es increíble! No se asusten, solo es una alergia. Vamos a casa. ¿Mitzi? Te puedo asegurar que voy a disgustarme con el próximo que se burle de la nariz de Rudolph. Es precioso, no es raro y está perfecto como es. Tienes toda la razón. Conoce a mi bebé, deja que te asombre, rollizo y fuerte se le ve. Rudolph es su nombre, es lindo a no dudarlo y tú podrás notarlo. Tu gracia él sacó y tu risa él heredó. Deseo verlo ya crecer, con los demás jugar. El trineo de Santa Claus podrá un día tirar. ¡Más! ¿Qué hace? ¿Qué hace con el brillo en su nariz? Su brillo no está mal. Yo lo veo descomunal. ¿Qué hace? ¿Qué hace con el brillo en su nariz? Su sonrisa es lo más cautivador. Es tierna y más brillante que un bello prendedor. Es nuestro caramelo, nos lo envía el cielo. No te puedes aguantar sus mejillas pellizcar. Aunque es lindo en extremo, hay algo que yo temo. Que cuando esté en la escuela se burlen y le duela. Quizá eso lo ignoren y tal vez hasta lo adoren. Él va a ser muy feliz cuando en lo oscuro brille su nariz. Pónganle pantalla, cúbranlo con lo que haya. Lo cierto es que ahora su nariz es cegadora. Oh, ¿qué hace? ¿Qué hace con el brillo en su nariz? Un poco rosa está. Cuando crezca, cambiará. ¿Qué hace? ¿Qué hace? Pronto Rudolph va a crecer. Regulador le han dado, o viene ya integrado. Qué hacer con su muy radiante y tan brillante de neón nariz? ¿Qué van a hacer? ¿Qué van a hacer? ¿Qué van a hacer? ¿Qué van a hacer? Con Rudolph. Muy bien, ya basta, esto se acabó. Hola, huesitos. Hola, Chobi. ¿Ha llegado correo para Santa Claus? Déjame ver. ¡Portamos bien!
menos de lo que canta un gallo. ¿Quieres decir que ya no recogeremos el correo? Exactamente. Esto es muy aburrido para nosotros. Nos ascenderán al piso principal de la fábrica. Ahí es donde está toda la acción. ¡Qué bien, qué bien, qué bien, qué bien, qué bien! Cruzar el puente de Tormentina me da calosfríos. A mí también. ¡Ay, despacio, huesitos! ¡Vas muy rápido! ¡Algo anda mal! ¡Ay! ¡Ay, no! Mira lo que le hicimos al jardín de la reina Tormentina. Deberíamos dejar una nota. ¡No seas tonto! Entonces sabrá que somos los responsables. ¡Oye, mi gorro! ¡Olvídalo! ¡Mejor vámonos de aquí! Rudolph, esta es la fábrica de juguetes de Santa. Aquí en la aldea de Santa Claus todo es felicidad. Hacemos los juguetes que él dará esta Navidad. Y los domos vamos el trineo a cargar. Nadie sin juguetes esa noche va a quedar. Nadie sin juguetes esa noche va a quedar. Tata el martillo, campanas hay también. No falta ni un tornillo, ya todo está muy bien. Muñeca que habla y baila, o un títere genial. Caballo que relincha, o caja musical. Oh, aquí en la aldea de Santa Claus todo es felicidad. Hacemos los juguetes que él dará esta Navidad. Y los gnomos vamos el trineo a cargar. Nadie sin juguetes esa noche va a quedar. Nadie sin juguetes esa noche va a quedar. Todo el caramelo en el tren tú pon. Los gnomos somos diestros con un carro, tren o avión. La lista seguiremos y cada nombre está. Juguete que empaquemos no se duplicará. Oh, en la aldea de Santa Claus todo es felicidad. Hacemos los juguetes que él dará esta Navidad. Y los gnomos damos el trineo a cargar. Nadie sin juguetes esa noche va a quedar. Nadie sin juguetes esa noche va a quedar. ¡Alguien ya está congelado! Tranquilos, mis cachorritos. ¿Quién de ustedes, enanos chorlitos, destruyó mi jardín de hielo? ¿Quién fue? ¡Excelente puntería! ¡Quiero nombres! ¿Fuiste tú? No, sueltes a Real. ¡Suelta ese gnomo! ¿Por qué este alboroto, Tormentina? ¡Tus enanos destruyeron mi precioso jardín de hielo y quiero justicia! ¿Por qué estás tan segura que fueron nuestros gnomos? ¡Pues! ¡Porque encontré esto en la escena del crimen! ¿Lo ves? Vamos a averiguar quién fue. ¡Salgan todos! ¡No tengan miedo! Oh, my God.
Bien. ¿A quién pertenece este gorro? Sean honestos. Por favor, no deje que nos lleve, jefe. Somos jóvenes para morir. ¡Fue un accidente, jefe! ¡En serio! ¿Un accidente? ¿En serio? Voy a mostrarte un accidente. A un lado voy a llevarme estos delincuentes a mi castillo de hielo. No te los llevas a ningún lado. ¿Cómo te atreves a obstruir la justicia? ¡Entrégamelo! ¡Soy yo! ¡Yo! ¡Yo cerraré mi puente de hielo al público! ¡Pero no puedes cerrar ese puente! ¡No es posible! ¡Pero Tormentina, tu puente es la única forma de cruzar el gran abismo! ¡Si lo cierras, no podremos cruzar! ¡Entrégamelos! ¡No! ¡No puedo! Entonces mi puente está cerrado. Y si alguien de esta aldea se atreve a cruzarlo, dejaré caer sobre el Polo Norte una gran tormenta. Y me refiero a granizo, lluvia, nieve y un viento tan helado que enfriará tus calcetines térmicos, gordito. Pues que así sea. Adiós, Tormentina. ¿Crees que aún nos asciendan? ¡Quítate el gorro! ¡Ay, Pingüi, Pingüi! ¡Ahora a esperar! ¿A qué, madame? ¿Cómo que a qué? Esto es solo cuestión de tiempo para que alguien cruce mi puente. Y ese día, desataré una tormenta que pondrá a Santa fuera de circulación para siempre. ¡Nene! ¡Adiós, Santa! ¿De qué te ríes? ¡Cállate y conduce, inútil! Otro año que pasa y ahora Rudolfa a la escuela y amigos conocerá. ¡Vamos a entrar! ¡Sí! Buenos días, pequeños. ¡Buenos días, señorita Lucero! Ahora veamos qué hemos aprendido acerca de la historia de los renos. ¿Quién puede decirme cómo escoge Santa a los renos para su equipo? ¿Susi? Anualmente, Santa celebra los juegos para renos adolescentes. Es la oportunidad para que cada reno se luzca frente a Santa. Y si lo impresionas en los juegos, tal vez te pida que algún día te unas a su equipo. Como saben, niños, estos renos llevan consigo la codiciada Medalla del Valor. Pero ¿quién puede decirme qué representa esta valiosa medalla? ¡Coraje, carácter y un corazón valeroso! ¡Bien, Rudolf! La próxima vez levanta tu pezuña. Mi papá dice que nací para pertenecer al equipo de Santa, igual que él. No tan deprisa, Audaz. ¡Yo también seré del equipo! ¡Yo también! ¡Yo igual! ¡No con esa nariz! ¡Orden! ¡Orden! ¡Rudy, intenta en el circo! ¡Rudy, el rechazado de la nariz roja! ¡Nunca volarás con Santa! ¡Regresa inmediatamente! ¡Pobre Rudy! Odio ser diferente. ¿Por qué no puedo tener una nariz normal como la de todos? Así nadie la verá. Me quedaré así por el resto de mi vida.
¡Achí! Hola, pequeño reno. Hola, señor. ¿Perdiste algo, hijo? No, señor. Tú debes ser Rudolf. ¿Cómo lo adivinó? Te vas a resfriar, hijo. ¿Así que quieres pertenecer a mi equipo como tu papá? No me querría en su equipo, señor. No con esta nariz. Pero si tu nariz es grandiosa. Pues todos se burlan. Me dicen muchas cosas. Y hieren mi honor. Todos somos diferentes en el exterior, hijo. Pero lo que realmente cuenta, lo que cuenta, es lo que hay dentro de tu corazón. Y según me parece, tú tienes un gran corazón. Recuerda, Rudolf, considero a cada uno en mi aldea, cada gnomo y reno como un familiar. Yo llenaré tu copa de deseos de bienestar. Cada uno es alguno en mi árbol familiar. Todos tienen lugar en mi familia singular. No pienses nada mal, mi amigo especial. Todos contarán y siempre estarán. Y siempre estarán en mi árbol familiar. No solo con fuerza el trineo tirarás, en ti encontrarás valor y algo más. Tu nariz hacia el cielo dirigirás, la fe te ayudará, muy pronto volarás. Y mi trineo un día guiarás, sin parar directo al cielo, si confías en tu vuelo. Cada uno es alguno en mi árbol familiar. Todos tienen lugar en mi familia singular. Lo más importante es ser muy constante. Tú puedes ser así. Y al yo confiar en ti, te hace estar en mí. Familia extensa, tan singular. Incluido ya estás. Incluido ya estás. En mi árbol familia. Nos vemos en el despegue el día de Nochebuena. Se lo aseguro, señor. ¡Woohoo! La Navidad ya está por llegar y Santa en su trineo regalos va a llevar. No. Asegura tu cinturón y conduce con cuidado. Sí. ¡Briazo! ¡Saltín! ¡Danzarín! ¡Pirueta! ¡Astro! ¡Cupido! ¡Veloz! ¡Saeta! ¡Ah!
trapo en su arnés. ¡No veo, mamá! Seré yo. Damas y caballeros, otorgamos la medalla al valor a nuestro nuevo integrante, Rudolf. Gracias, muchas, muchas gracias. Quiero agradecer a mis padres por creer siempre en mí. Ah, y también a Santa por hacer todo posible. Pero más que nada, quiero agradecer a la reno de mis sueños, Susy. ¡Ay, Dios mío! No te avergüences. No sabía que estuvieras aquí. Me gustó tu discurso de aceptación. ¿De verdad? ¿Quieres dar un paseo? Quisiera ser tu amiga, Rudolph. ¿En serio? ¿No te importa que te vean conmigo? ¿Crees que me interesa lo que piensen los demás? ¿Y qué hay de mí? Ya sabes, yo no creo que tu nariz sea graciosa. ¿No lo crees? Es única, igual que tú. ¡Cielos! Nunca pensé que fuera único. ¡Ah, mira! Estamos debajo de un muérdago. ¿Sabes lo que significa? Tienes que darme un beso. ¿Eh? ¡Oiga! ¿Qué está pasando? Solo estamos hablando. Parecía que iban a besarse. No hay razón para que estés celoso. Solo somos amigos. ¿Celoso? De Rudy, el rechazado de la nariz roja. No me hagas reír. No es un rechazado. Como sea. Vámonos. Debo irme, Rudolph. Adiós. Perdedor. Voltea. Vamos, voltea. ¡Le gusta! ¡Le gusta! ¡Yuhu! El tiempo vuela y el otoño llegó. Rudolf grande y fuerte creció. Entrenaba para ir a los juegos a competir. Estoy segura que Santa notará que estás en los juegos. También notará que estás ahí, Susy. Soy feliz porque somos amigos. Yo también. Pero... ¿Pero qué?
Yo... lo que quiero decir es... Que tengas suerte. Cielo, Susy. ¡El último es una rana disca! Anualmente, celebramos estos juegos para honrar a los poderosos renos que guían mi trineo cada Nochebuena. ¡Que los talentos del mañana sean descubiertos hoy! ¡Que comiencen los juegos! Y ahora, para el primer evento del día, la carrera de trineos. Llevas puesto el pendiente de Susy. Me lo dio para que me diera suerte. Ella es mía, ¿entiendes? No es un trofeo y no deberías tratarla así. ¿Es sus marcas? ¡Listos! ¡Fuera! ¡Hace trampa! ¡Le ganaremos! ¡Corre, Rudolph! ¡Ay, Dios, ay, Dios, ay, Dios, ay, Dios! Contigo porque siente lástima por ti. Eso es mentira. No, no lo es. Ella me lo dijo. Estás descalificado por el uso ilegal de tu brillante nariz roja. Pero... no puedes participar en ningún otro juego. Lo siento, Rudolph. No te preocupes, no es tu culpa, Chobi. Los jueces han ordenado que Audaz sea el ganador de la carrera. ¡Esto es una injusticia! ¡Oh, santa! Esto no está bien. Querida, los jueces tienen la decisión final. Nosotros no. ¡Tramposo! ¿Y qué? El punto es que yo gané y Santa se dio cuenta. Los renos de Santa son justos y tienen un corazón valeroso, como Rudolph. Pero él tiene la nariz roja. ¡Ay! ¡Eres tan superficial! Pero, Susy... ya no quiero seguir siendo tu amiga. Y ahora, el siguiente evento es el concurso de saltos. Pero no pueden sacarlo de los juegos. Lo siento, la decisión es definitiva. ¡Ja! Pero ese problema no es culpa suya. Él nació así. Esa nariz fue... fue un accidente. Estarás orgulloso de mí, papá.
aquí en mi soledad, un día más vendrá. Te espero, ayúdame a vivir. El frío da temor, yo quiero tu calor. Muy cerca estás, aún no estando aquí. Mi estrella encontraré, no sé a dónde esté, quizá el amor no me encuentre igual. Oh, hasta la infinidad mi sueño llegará, quiero escuchar tan solo una señal. Dame una luz cuando todo es gris, un arco iris me haría feliz. Dame una luz, Susi. Dame una luz. Más vale que duerma aquí. Muy bien, tienes que levantar. ¿Eh? Escucha, superalce, esta es mi cueva. Yo la vi primero. No soy un alce, soy un reno. ¡Ah, con qué muy listo, eh! Pues prepárate para ser desalojado. Es que te estoy dando ventaja. ¡Arre, arre! ¡Ya! ¡Pídeme perdón! ¡Dilo! ¡Dilo! ¡Arre, arre, arre! Bueno, pues no. Bueno, bienvenido a mi cueva, hijo. Gracias. ¿Y cómo te llamas? Rudolf. A mí me dicen Coco. Mucho gusto. Así que, ¿de qué huyes, hijo? ¿Quién dice que estoy huyendo de algo? ¡Ah! Puedo leerte como a un libro. Tu familia nunca te comprendió, tus amigos te dieron la espalda y no pudiste soportarlo, así que empacaste y huiste. ¡Ay, qué listo eres! ¡Claro! Escucha, te diré un secreto, hijo. Cuando las cosas van mal, quiero decir muy mal. Solo recuerda que podrían estar peor. ¿Eh? Permíteme explicarte. Si tragando esta saliva y las cosas ves mal, mente positiva, mantén hasta el final. Todo podría ser peor. Podrías en un gran desierto perderte una vez, sin agua y con serpientes en tus pies. La vida es así, no lo has de olvidar. Injusticias puede dar. Cada paso adelante cuesta un paso hacia atrás.
Hay cosas buenas y de malas hay más. A veces la vida te parece mejor, mas recuerda que podría ser peor. Recuerda que podría ser peor. Cada paso adelante cuesta un paso hacia atrás. Hay cosas buenas y de malas hay más. Si a veces la vida te parece mejor, mas recuerda que podría ser peor. Recuerda que podría ser peor. ¡Cante todo! Recuerda que podría ser peor. Oye, ¿y a qué se debe el brillo en tu nariz, eh? Yo no sé de qué estás hablando. Ay, por favor, déjame ver, ¿sí? Vamos, ríete. Todo el mundo lo hace. Relájate, ¿quieres? Anda, búrlate, he escuchado de todo. Mi nariz detiene el tránsito y que tengo una brillante personalidad. ¿Esto es una nariz o una esfera de Navidad? ¡Rudolf! ¡Judy! Mira, dejó una nota. Queridos mamá y papá, adiós para siempre. Los ama, Rudolf. ¿Hola? Hola, ¿podría ver a Rudolf? Ha huido. ¿Qué? Se fue. Lo encontraré. ¿Y qué hay en la bolsa, Rojito? Solo cosas. Oye, si vamos a ser amigos, no debe haber secretos. Pero, Coco, eso es privado. ¡Ay, ay, ay! ¡Por favor! ¡Déjame dámela. Ver, déjame ver! ¡Dámela! ¡Ay, mira lo que has hecho! Bueno, ya, ya. Perdóname. Un osito de peluche. Y dime, ¿quién te dio esto? Yo no quiero hablar de eso ahora. Ni lo digas, hijo. El amor es para los tontos. Bueno, vamos a dormir un poco, Rojito. Rudolf está perdido. En algún lugar. Por favor, Santa, tienes que ayudarnos a encontrarlo. Nunca ha estado fuera de la aldea. Santa, no podemos encontrar a Susy. ¡Santo cielo! No se preocupen más. Voy a mandar un equipo de rescate ahora mismo. Les prometo que ambos estarán en casa antes de Navidad. ¿Huesitos? ¿Chubby? Tengo un trabajo importante para ustedes. ¿A pesar de lo que hicimos la última vez? Todos merecemos una segunda oportunidad. Debo encontrar a Rudolf.
aunque tenga que cruzar el puente de Tormentina. ¡Woo! Esto es lo que he estado esperando, Pingüi. Prepara el trineo. Mi puente. Gracias a ti desataré una tormenta que pondrá a Santa fuera de circulación. Pobre Susie, no tiene a dónde esconderse ni a dónde correr. ¡Rojito, despierta! ¡Una avalancha! ¡Caspita! ¡La cueva está tapada! ¡No podremos entrar! Podría ser peor, Coco. ¡Ah, sí! ¿Cómo? Hubiéramos quedado atrapados en la cueva. Sí, tienes razón. Ven, encontraremos otra cueva mejor. ¡Mucha nieve! ¡Tenemos que encontrarlo, Chobi! ¡No podemos defraudar a Santa! ¡Bien! Este parece un buen lugar. ¿Ven, Rojito? ¿Ves? Te dije que encontraríamos una cueva mejor. Coco, me parece que alguien ya vive aquí. Déjame hablar a mí, Rojito. Amigo, sentimos la intromisión. Somos del departamento de cuevas seguras. Bien, creo que sabrá que los recientes cambios en el hielo han hecho inseguras algunas cuevas para vivir. Ahora, a un lado, por favor, mientras inspeccionamos el terreno. Sí. Tú haz lo que yo diga. Oh, Dios, esta cueva está a punto de derrumbarse. Tiene que irse ahora mismo. No, necesita darnos las gracias. Es nuestro trabajo. Nos vemos. Escriba 50 trabajo. Adiós. Tonto. ¡Ay, qué fácil! Eso no estuvo bien, Coco. Era él o nosotros, Rojito. Es la ley de la supervivencia. ¡Ustedes me engañaron! ¡Retirada, retirada! ¡Ay, ay! Hola, señor oso polar. Mi nombre es Rudolf. Lamentamos haberlo engañado. Estuvo mal.
Pero tenemos frío, hambre y no tenemos a dónde ir. ¿Ah, sí? ¿Por qué no me lo dijeron desde el principio? Yo soy Leonardo. Buen provecho, amigos. ¡Ay, está delicioso! ¿Y cómo le hiciste, Rojito? Solo le dije la verdad. ¡Qué horror! Contigo porque solo siente lástima por ti. ¡Eso es mentira! Esa nariz fue un accidente. ¡Cielos! Rudolf. ¿Sabes mi nombre? ¿Ya nos conocíamos? Somos las hadas del Polo Norte. Y te hemos estado observando. Somos admiradoras de tu maravillosa nariz. ¿Maravillosa? Escucha, Rudolf. Cada uno tiene una luz que brilla desde dentro. Pero solo unos cuantos pueden hacer que su luz brille lo suficiente para que todos la vean. Ahora, Rudolf, escucha con atención. Tu amiga Susie está en un peligro terrible. ¿Qué? Está en el calabozo de Tormentina. Solo tú puedes salvarla. ¿Cómo? Tu luz podrá salvarla. Pero primero, tienes que aprender a usarla. Cierra los ojos, Rudolf. Piensa en todos los que te quieren y a todos los que tú quieres. Deja que este amor sea la luz de tu corazón. Ahora, déjalo salir como una luz brillante. ¡Muéstranos la luz, Rudolf! ¡Muéstranos la luz! ¡Puedes hacerlo! ¡Lo logré! ¡Lo logré! ¡Ay, cielos! ¡Esperen! ¡Regresen! ¿Coco? No, hola, Rojito, yo... No es lo que parece, verás, es que yo camino dormido y... Necesito tu ayuda. Bueno, aquí es hasta donde yo llego y sigo pensando que tratar de salvar a tu amiga es una causa perdida. ¿Hay un camino secreto para entrar al castillo de Tormentina a través de las catacumbas de hielo? ¡Sí! Pero de todos los que han entrado a esas catacumbas, nadie ha regresado vivo. Tengo que hacerlo, amigos. Debo salvar a Susie. Entonces, yo voy contigo. Te lo ruego, Rojito, no lo hagas. Tan pronto como cruces ese puente, los lobos de Tormentina te harán papilla. Las hadas me dijeron que usara mi luz. ¿Eh? Sígueme, Leonardo. ¡Ay! ¡Están locos! ¡Ambos están locos! Amigos, buena suerte. ¡Alguien cruza mi puente! ¡Muéstrame el puente! ¡Pero! ¡Hoy es mi día de suerte! Esta debe ser la entrada.
Oye, ¿qué tal algo de luz, amiguito? Vayamos por ahí. Dame una luz cuando todo es gris. ¡Nuestras huellas! ¡Ay, no! Estamos caminando en círculos. Espera. Escucha. Es Susy. Un arco iris. Sigamos su voz. Me haría feliz. Dame una luz. ¡Ah, nos acercamos! Nunca saldré de aquí. ¡Ay! ¡Rudolf! He venido a salvarte, Susy. ¡Ah, Rudolf! Gusto en conocerte, Susy. Yo soy Leonardo. Ahora, retírense. ¡Ay! ¡Esto no se mueve! Necesita la llave. ¿Y dónde está? Aquí. Bienvenidos al Hotel Tormentina, queridos. ¡Déjanos salir! Te arrepentirás cuando Santa se entere de esto. ¡Ay! Santa no está preocupado por ti. Él tiene sus propios problemas. Y como tu preciosa amiga cruzó mi puente, ahora voy a desatar la tormenta del siglo. Pero casi es Navidad. Una tormenta lo arruinaría todo. ¡Música, pingüí! Me hace estremecer el ver caer la nieve o tormentas que causan catástrofes cual debe. Me da helado placer mirar a las avalanchas, mil árboles destruir sin piedad y a sus anchas. Como en mi tierra estás, mi cólera verás. Con toda mi maldad, crearé una tempestad. Convertiré ese beso en un hueso ya sin seso. Y es porque odio a Santa Claus, al tierno Santa Claus. Ríe y ríe, muy navideño, y para mí es solo un mal sueño. ¡Odio a Santa Claus! ¡Yo odio a Santa Claus! ¡Su tonto ho, ho, ho! Y su actitud de gozo. Al juguete es regalar, su misión se irá a un pozo. Me realizaré y mi estrago será atroz. Cuando mi tormenta aplaste al gordo Santa Claus. Oh, como en mi tierra estás, mi cólera verás. Con toda mi maldad, crearé una tempestad. Convertiré ese beso en un hueso ya sin seso. Y es porque odio a Santa Claus, al tonto Santa Claus. Odio a Santa Claus. ¡Lo odio! Gracias. Ay, no, no, no. Gracias. Gracias, público amado. Gracias. Nunca te saldrás con la tuya. ¿Qué? Solo obsérvame. Eres una vieja bruja. Eso es lo que eres. Oh, qué halago. Recuerden, mis querubines. Ustedes provocaron esto, así que háblenlo con su terapeuta. Adiós. Ay, Rudolf, he arruinado todo. No, Susy.
Todo esto es por mi culpa. Pero yo crucé el puente. Y yo escapé. Bueno, tal vez no hubieras escapado si te hubiera dicho: Rudolf, tú eres todo para mí. Cielos, Susy. Lo que quiero decir es que tú haces que mi corazón brille. ¡Rudolf! ¡Susy! Agua, lluvia, hielo y granizo, nieve y granizo y vientos contradicios. Yo los invoco ahora para esta tormenta sin ninguna demora. Esta tormenta apareció de la nada, jefe. Tormentina. Alguien debe haber cruzado el puente. ¿Ven lo que pasa cuando dejan una misión de rescate a inexpertos? ¡Coco! Necesitas la llave para liberarnos. Está en el cuello de Tormentina. ¡Ay, cáspita! ¿Por qué me meto en estos problemas? Robando la llave del calabozo, ahora vuelve a dormir. Oh, está bien. Adiós. ¡Ay, qué les parece! Esto de decir la verdad funciona. ¡Salgamos de aquí! ¡Robando la llave de mi calabozo! Por ahí. No, por allá. Sigamos a Coco. Pronto regresemos. Yo solo trato y trato de buscar su bienestar. Y así es como me lo agradecen, tontos. Malos, malos. ¿A quién congelo primero? ¿Qué tal a ti, Susy, querida? Ni siquiera lo pienses. ¿Y qué harás para impedirlo? ¡Socorro, socorro! Oh. ¡Ay! ¡Ayúdenme! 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 ¡Sujétate de mi cornamenta, te ayudaré! ¡Ayúdame! ¡Hazlo ahora! ¡Ay! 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 ¡Socorro! ¡Salvaste mi vida! Bueno, no podía dejarte caer. No, ni pensarlo. No habrías permitido que cayera al vacío. Así que los dejo en libertad. Entonces estamos a mano. No hasta que le concedas un deseo. ¿Deseo? ¿Qué deseo? Te salvó la vida y le debes conceder un deseo. Esas son las reglas del Polo Norte. Oh, el zorro tiene razón. Esas son las reglas, madame. ¿Puedo pedir un deseo? ¿Lo que yo quiera? ¡No te quedes ahí parado pensando en la inmortalidad del cangrejo! Deseo que tú seas buena. ¿Qué clase de deseo es ese? Pero, Rudolf, puedes pedir todo lo que quieras.
Sí, Rojito, tú pide, piensa en grande. Solo tienes un deseo, amiguito. Ya sé, Rudy. ¿Qué tal una nariz normal? Es lo que siempre has querido, ¿cierto? Di que sí, te lo concederé. Deseo que tú seas buena. Por favor, hijo, escoge otra cosa. Deseo que tú seas buena. El Polo Norte está a punto de perder una superestrella. Que se derrita este corazón lleno de maldad y hielo para que pueda ser toda un cielo. Oh. ¿Ah? ¡Uy! ¡Pero qué lindo pingüino! Oh. ¡Ayúdenme que me está asfixiando! Pero no, parece haber cambiado. Claro que cambié, Rudolf. En mi interior. Ahora detén la tormenta. Creo que no puedo. ¿Ah? Una vez ya desatada, tiene que seguir su curso natural y no puedo detener la tormenta. Usen mi puente, es el camino más rápido. Y amigos, ¡feliz Navidad! ¡Adiós! Vaya, ¿qué tormenta? No puedo ver nada. Esto ayudará. ¡Bien hecho, Rojito! No podremos llegar a casa con esta tormenta. Huesitos y Chobi. Ataca, tormentina, la nieve abunda y Santa llama. Nunca he visto una tormenta igual a esta. No se alcanza a ver nada. Es peligroso volar así. No tengo otra opción más que cancelar el despegue de Nochebuena. ¡Jefe, mire! ¡Oh! ¿Es esa luz? ¡Miren! ¿Qué es? ¡Rudolf! ¡Vamos a ver! ¡Vamos! ¡Bien hecho, Huesitos y Chobi! Siento haberlos preocupado. ¡Rudolf! Tu maravillosa nariz brillante me acaba de dar la más disparatada idea, pero tal vez funcione. Lo que quiero decir es, Rudolf, con tu brillante nariz, ¿guiarías mi trineo esta noche? Con mucho gusto, señor. Hijo, solo te falta una cosa. ¿Qué es, señor? Todos en mi equipo usan una de estas. Rudolf, porque has demostrado coraje, carácter y un corazón valeroso, quiero decirte, bienvenido al equipo, hijo. Cielo, señor. Digo, gracias. ¡Felicidades, Rojito! Sí, ten mucho cuidado. Son los mejores amigos que he tenido. Buena suerte, Rudolf. ¡Atención! Esta es la peor tormenta que ha tenido el Polo Norte en siglos. Si podemos pasarla, el resto del viaje será muy tranquilo. Pero no se ilusionen. Este va a ser un viaje turbulento. Pero con Rudolf y su maravillosa nariz como guía, creo que podremos lograrlo. Si trabajamos todos juntos, lo lograremos, señor. Tienes razón, hijo. ¡Sí! Estoy orgulloso de ti.
¡A pasar lista! ¡Brioso! ¡Saltín! ¡Danzarín! ¡Pirueta! ¡Astro! ¡Cupido! ¡Veloz! ¡Saeta! ¡Rudolf! ¿Preparado, Rudolf? ¡Claro que sí, señor! ¡Vamos, muchachos! ¡Podemos vencer esta tormenta! ¡Sé que podemos! Aunque existan muchas montañas para escalar, el camino duro es y no hay tiempo para llegar. Si todos nos unimos y así lo decidimos, nuestra meta lograremos alcanzar. Hay momentos en que se derrumba tu más grande ilusión. ¡Adelante! Hay veces que se ven los problemas peor de lo que son. Supera la situación. Si nublado está, el sol va de nuevo a brillar. Si junto a mí tú estás, la tormenta resistirás. Nuestra meta lograremos alcanzar. Nuestra meta lograremos alcanzar. Lograremos alcanzar. Mire, madame, Santa le dejó un regalo. ¡Feliz Navidad, Pingüí! ¡Feliz Navidad, madame! ¡Leo, mira bajo el árbol! ¡Rojito nos trajo regalos a todos! ¡Ten! ¿Eh? Querido Leonardo, feliz Navidad, tu amigo Rudolf. ¡Ay, ay, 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 caracoles! Querido Coco, las cosas no podrían estar mejor, tu amigo Rudolf. ¡No! Disculpa, por favor. ¡Qué lindo! Eran Brioso, Saltín, Danzarín y Pirueta, Astro, Cupido, Veloz y Saeta. Mas no hay que olvidar en un tris. De Rudolf otros renos se burlaban sin cesar. Por eso es que nunca lo invitaban a jugar. La noche de Navidad Santa Rudolf vio. Rudy, el brillo en tu nariz sirve para guiarme yo. Los renos lo quisieron y gritaban a cual más. Rudolf de nariz roja, a la historia pasarás.
noche de Navidad, Santa Rudolf vio. Rudy, el brillo en tu nariz sirve para guiarme yo. Los renos no quisieron. Eran briosos, saltín, danzarín y pirueta, astro, cupido, veloz y saeta. Mas no hay que olvidar al que fama pudo alcanzar. Rudolf es ese reno, y roja era su nariz. Nadie sabía cómo se encendía en un tris. De Rudolf otros renos se burlaban sin cesar. Por eso es que nunca lo invitaban a jugar. La noche de Navidad Santa Rudolf vio, dijo: el brillo en tu nariz sirve para guiarme yo. Los renos lo quisieron y gritaban: ¿a cuál más? Rudolf de nariz roja, a la historia pasará. El brillo en tu nariz sirve para guiarme yo. Los renos lo quisieron y gritaban: ¿a cuál más? Rudolf de nariz roja, a la historia pasarás. Rudolf de nariz roja, a la historia pasarás. Aquí en mi soledad, un día más vendrá. Te espero aquí, ayúdame a vivir. El frío da temor, yo quiero tu calor. Muy cerca estás, aún no estando aquí. Aunque lejos de mí estás, al cielo he de implorar, no separarnos ya nunca más. Óyeme llorar, sí llorar, dame una luz que sirva para guiarme, dame una luz que pueda confortarme. Dame una luz hoy que todo es gris. Un arco iris me hará feliz. Dame una No sé dónde ha de estar. Nuestro amor debe continuar hasta la infinidad. Mi sueño llegará. Quiero escuchar tan solo unas
señal. Sé que lejos alguien rogará porque yo esté ahí. Si pudiera verme ir, darle. Dame una luz.